Nyob zoo tsoom phooj ywg nrog rau ib tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv los tham me ntsis txog keeb kwm los ntawm Tub Npis Lis Foom, thawj thawj tus thawj coj Hmoob, los yog hais tias thawj tug muaj suab npe hu ua Huab Tais Hmoob nyob rau teb chaws Nplog. Tub Npis Lis Foom yug xyoo 1917, tag sim neej rau xyoo 1979, yog ib tug thawj coj thiab kuj yog ib tug thawj tub rog ntawm peb haiv neeg Hmoob nyob rau teb chaws Nplog. Tub Npis yug xyoo 1917 rau ntawm Noom Hej Xias Khuam teb chaws Nplog, yog ib tug tib neeg tau niam txiv txhawb nqa mus kawm tsim txiaj los thiab tsis tas li ntawd kuj yog thawj thawj tug Hmoob tau mus kawm rau tsev kawm nyob rau Vias Cas teb chaws Nplog, tau txhim tsa ua ib tug thawj coj Hmoob ua ntej hlo nyob rau teb chaws Nplog, ua thawj coj puag thaum Fab Kis tuaj ua tsov rog txeeb teb chaws nyob rau thaj tsam Nyab Laj thiab Nplog teb, mus txog rau thaum cov thawj coj teb chaws Nplog tau txhim tsa xyoo 1975, koom tes nrog tseev fum Nplog teb thiab qhov num Meskas sawv tsov rog nyiag txias. Tub Npis Lis Foom yog Lis Xaiv Foom tug tub, twb tau ua phooj ywg zoo rau Lauj Npliaj Yob tus thawj coj ntawm xeem Lauj. Tom qab thaum sawv tsov rog yog Paj Cai ua thawj coj xyoo 1919 mus txog rau 1921, thaum ntawd teb chaws Nplog yog Fab Kis tswj kav lawm. Tau nom tswv Fab Kis txhim tsa Tub Npis Lis Foom ua toj xeem tswj kav ib thaj tsam ntau lub zos thiab coob tug kiab toom. Kiab toom yog cov thawj coj ntawm tej pab pawg Hmoob. Thaj tsam tseem ceeb lub sij hawm ntawd yog Noom Hej, vim li tau Fab Kis txhim tsa Lauj Npliaj Yob ua toj xeem tswj kav thaj tsam no. Tiam sis txog rau xyoo 1938, Fab Kis twb muab Lauj Npliaj Yob tus toj xeem tso rau Lis Xaiv Foom. Txog rau xyoo 1939, Lis Xaiv Foom tau tag sim neej, Fab Kis tau xaiv ob tug Hmoob tseem hluas, yog Faiv Ntaj tug tub thib ob ntawm Lauj Npliaj Yob thiab Tub Npis Lis Foom. Thaum kawg Tub Npis tau xaiv. Tej thaum Tub Npis yog ib tug neeg tau mus kawm ntaub ntawv siab dua thiab vim Faiv Ntaj tsiv ib ntus coj kav ib pab pawg Hmoob xav txav deb tsoom laj mej pej xeem, tab sis qhov kev xaiv no twb ua rau lawv sib ntxub tau ib ntus lawm hov ntev. Tau ob peb xyoos tom qab, cov nom hau Ri Ze Di Ơ Pun yos rau Tub Npis ua tug mus sau se. Ib ntus tom qab, Fab Kis tau xaiv tswv yim ua ntau yam num tseem ceeb, muaj nqis li ntawm txhim tsa ua tsev kawm ntawv thiab ua kev tsheb loj nyob rau teb chaws Nplog. Cov nom hau muaj cai los ua luam yeeb, yoom cov nyiaj ua luam yeeb los txhim tsa ua tsev kawm thiab kev tsheb loj. Lub sij hawm no peb haiv neeg Hmoob yog cov neeg cog yeeb ntau hlo, Lis Foom tsev neeg yog cov muag thiab ua luam yeeb lub sij hawm ntawd. Txog rau lub 3 hlis xyoo 1945, Tub Npis tau tos txais ob co tub rog Fab Kis coj los ua tsov rog tiv thaiv Suav daj. Lub caij nyoog ntawd kuj muaj dua ib pab Hmoob yog Faiv Ntaj coj kav koom siab nrog pab tub rog Nyab Laj. Ua tsov rog tau ib ntus, cov nom hau Fab Kis twb muab lub koob meej Tsau Muas rau Tub Npis. No yog ib qho koob meej loj muab rau Tub Npis yog thawj thawj tug tau tos txais. Lub caij nyoog thaum Fab Kis tuaj ua tsov rog rau thaj tsam Nyab Laj, Nplog thiab Myanmar, huv tib si haiv Hmoob ntseeg Tub Npis koom tes nrog Fab Kis. Txog rau lub sij hawm xyoo 1950, Tub Npis yog ib tug tib neeg muaj nuj nqis rau txoj kev txhim tsa tau teb chaws Nplog. Tub Npis Lis Foom yog ib tug tib neeg haiv neeg tsawg tau txhim tsa ua ib tug nom loj nyob rau tseev fum teb chaws Nplog, hu ua Fa Na Tub Npis Lis Foom. Rau yav tom qab, Tub Npis rov tau ua ib tug thawj coj tswj kav huv tib si haiv neeg Hmoob nyob rau teb chaws Nplog, pab maj lub teb chaws Nplog rau txoj kev sawv tsov rog tiv thaiv cov neeg phem pa theb Nplog. Lub caij nyoog no peb haiv neeg Hmoob muab Tub Npis hu ua Huab Tais Tub Npis Lis Foom. Txog lub 10 hli xyoo 1960, thaum tau ua ib tug nom tseem ceeb nyob rau teb chaws Nplog, yog Xauvana Fauma ua huab tais. Tub Npis tau koom rau ib pab pawg cov nom tswv yog Faumi Nauxavan ua thawj coj. Lub sij hawm no yog lub caij nyoog Xais Yas qhia tswv yim ua phem rau thawj pab Hmoob nyob Nplog teb, Vim li ntawd ib ntus tom qab Vaj Pov thiaj li sawv los ua ib tug thawj coj rau ntau pab pawg Hmoob ntseeg koom nrog Xais Yas tsis tshua saib thiab koom nrog Tub Npis lawm. Txog xyoo 1974, thaum Pas Theb Nplog ua tsov rog yeej sawv los tuav teb chaws, Tub Npis txiav txim siab nyob rau teb chaws Nplog, tau teb chaws Nplog txhim tsa ua Bộ trưởng Bộ Viễn thông rau ntawm chính phủ tshiab lub teb chaws Nplog. Tab sis tau ib ntus tom qab Tub Npis raug ntes coj mus kaw rau ntawm tsev twj xeev Huam Fas, ze ntawm ciaj ciam teb chaws Nyab Laj. Cov neeg tau ntes kaw ua ke yog cov nom hau chính phủ qub teb chaws Nplog thiab huab tais Xa Vas Vaj Tha Na. Ib ntus tom qab tau tham tawm tias Tub Npis Lis Foom raug ib tug cov tub ceev xwm saib xyuas cov neeg kaw tsev twj tua tuag rau lub 4 hlis xyoo 1979. Tiam sis hais rau sawv daws paub meej tias thaum Vaj Pov tau sawv los koom tes nrog Xais Yas, ces Vaj Pov thiab Tub Npis twb muaj ntau kev kub ntxhov vim tsis paub sib koom siab, ib leeg ntseeg dua ib pab pawg. Tham txog thaum xaus, txaus tu siab kawg nkaus li, vim lub sij hawm no Hmoob twb muaj ob tug nom loj puav leej muab hu ua huab tais Hmoob, coj kav tsheej ob peb caum txheeb leej neeg los tseem tsis txawj sib hlub sib pab, tseem sib ntxub, tseem mloog cov neeg phem sab nraud ib tug ua phem rau ib tug thiab. Thaum kawg ces Tub Npis Lis Foom tau tsim txom tuag, Vaj Pov ces tau tsiv teb raws chaw mus rau Amelikas. Nim no tsis txhob vam thiab cia siab hais tias peb Hmoob yuav muaj ib tug vaj huam loj muaj laj lim tswv yim txawj ntse nrog luag ua nom ua tswv loj li yav thaum ntej lawm. Ntawm no kuv los tham xaus li no xwb. Tej thaum cov niam txiv kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nplog twb paub meej tej keeb kwm no lawm, tab sis kuv los tham zaum no xav kom peb haiv neeg Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj no tus twg tsis tau paub los ho tau hnov tau mloog cov keeb kwm los yog cov thawj coj Hmoob thaum ntej nyob rau teb chaws Nplog. Ua tsaug sawv daws, foom sawv daws koom siab txhim tsa ua neej kom vam meej rau lawm yav tom ntej. Ua tsaug.